Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты теленацдзор райгондӕй фӕаразы ӕмӕ кӕсӕгы размӕ рахӕссы хъӕлдзӕг хӕрзиуӕгон хъуыддаджыты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фыдохы хабӕрттыл дӕр фӕхъӕуы дзурын. Ӕрӕджы йӕ цардӕй ахицӕн курдиатджын артист, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдон Букуылты Сослан. Сосланы фӕрбуцӕй бучъу хуыдтой, бирӕтӕ не цӕг ном зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнгӕ раргом Букуылты лӕппуйы ӕвӕджиау курдиат. Уый йе мкурсонтимӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр архайдта театры сценӕйыл ӕвӕрд спектаклты. Сӕ архайд уӕдӕй ардӕм цӕстӕвӕрӕн у ӕппӕт театрдзаутӕн дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн у се ппӕт дӕр сгуыхт артисты ном кӕй райстой хӕрзӕрыгонӕй, уыдон нымӕцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Сослан дӕр. Мӕ къухты схъомыл и канд театр. Ортама университеты ахуыр кодтой уӕдӕй Уӕдӕй нырмӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ хъуыды кӕнджыстӕм. Куыд ахуыр кодта? Зыны жюри Сосланыл уӕззау бонтау ссыди махӕн. Ашыд, ӕмӕ та театр йодемагӕй фӕци зӕрд. Уымӕн мӕ бирӕ спектакльты хъазыди, мӕ спектакльты абон дӕр лӕууынц. Сослан байдыдта ахуыр кӕнын университеты, актерский факультеты. Ӕмӕ хӕрзбонӕй фӕстӕмӕ мах, мӕнӕ нӕ театры, уыдыстӕм иумӕ. Тынг уарзта театр. Афтӕ уарзта мӕ чи хӕзар дӕр уыйас нӕ уыди, театры сӕсыди. Ӕмӕ уӕд райсом куы сыстади, уӕд-иу ӕппӕт раздӕр иу бацыди театрмӕ. Йӕ хъуыды ӕрмӕстдӕр уыди сценӕйыл. Ау, ӕппын дзы дӕ зӕрдӕмӕ ницы фӕцыд? Бӕргӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ цыд мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ кӕсын, мӕ мад куы хыл кӕны. Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры Букуылты Сослан ӕмӕ Сӕнизӕрмӕ ӕрбамбырд сты театры разамынад, йе мгӕрттӕ, ӕмкусджытӕ, ӕввахс хиуӕттӕ Сосланы сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Залы уӕвджыты размӕ рахастой спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ Бучъу йе взонджы бонтӕй йӕ фӕстаг сулӕфты онг хайад кӕм иста, уыдонӕй. Цӕстысыгтӕ мидбылхудтимӕ схӕццӕ сты ӕрбамбырдуӕвджытӕн. Ролы бацӕугӕ уый аив архайдмӕ кӕсгӕ. Иу спектаклы нал бантысти ахъазын. Нӕумӕ ахъазыдысты уыщыты. Уымӕн ӕмӕ спектакль уыджы ссыди ӕмӕ уыджы тынг зын уыди уыцы хабар. Уыцы моменты тынг зын уыди. Епсутӕ раивта. Епсутӕ раивта, сӕттӕг хъуамӕ рахызтаид, сценӕмӕ хъуамӕ рахызтаид мӕ йӕ бавзӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Плиты Гацыр рымысыд, Сослан ма университеты куы ахуыр кодта, уӕддӕр куыд ӕвзӕгъд уыд. Сослан ацыд уый цахъхъӕнӕй стыр зиан у канд театрӕн, нӕмтгӕй нӕ культурӕйӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ абоны бон тынг хъӕуы Сосланы хуызӕтты сӕр. Мӕн уӕддӕр ӕфсамонд ӕрхаудта, мӕ Сослан фондз азы ме студент уыди. Ӕмӕ кӕдзӕнӕ хъӕуы студентты хсӕн дӕр вӕййы хицӕндзинӕдтӕ. Ӕмӕ куыд нӕлгоймаг фӕлгондз, афтӕ дзы тынг райгонд уыдысты йӕ лектортӕ, театры хъуыддаджы чи куыста, уыдон. Цы ролтӕ хъазыдис, цы фӕлгӕндзтӕм бахаста йӕ ныфс, уыдоны размӕ рахӕссын бафӕрӕзта. Уыдис не сценӕмӕкӕсджыты уарзон. Сосланыл дзуринӕгтӕ бирӕ разынд, фӕлӕ цӕссыгтӕ бар нӕ лӕвӕрдтой хъуыдытӕ кӕронмӕ ахӕссын. Цӕудзысты бонтӕ, азтӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Букуылты Сосланы ном цӕрдзӕнис не хсӕн, уыдис алкӕй хъуыды дӕр. Мӕ къухы фӕахуыр кодта мӕ сызгъӕрин сывӕллон. Ацыди. Равдӕргъӕвтон мӕм дын кӕндзӕни. Уый хъӕр чи уыди, ма цы сызгъӕрин сывӕллон мӕ разӕй цӕудзӕнис уыцы бӕстӕм. Театр у фӕсивӕдӕй. Фӕсивӕд дзы куы нӕ уа, уӕд зӕрӕдтӕ цы ныууагътой, баззайдзӕнис архивы. Ӕмӕ театрӕн та йӕ фӕсивӕд аразы сомбон. Бучу нави сорды мидӕг уыди тынг худӕг адӕймаг. Хъӕлдзӕг уыди афтӕ. Ӕз йемӕ куыдтӕн, алы кодтам хынджылӕг. Алы хатт кодтам цыдӕр худӕг ныхӕстӕ. Махмӕ уӕззау ныхӕстӕ никуы уыди кӕрӕдзимӕ. Мӕ мохыр кодта уый. Тыхджын курдиатджын адӕймаг уыди, уарзта ахуыр. Зивӕг дӕр никуы кодтон, бындӕр. Стӕй куы ахуыр кодтон Бучумӕ, мӕ уӕд ӕз афтӕ хъуыды кодтон, мӕ Бучу сыгъдӕг комедийный артист, сыгъдӕг комедийный артист. Мӕ мӕ ӕз афтӕ уыдтон. Стӕй куы федтон спектакльты мӕнӕ Авджын сырддон ӕмӕ зӕгъӕзӕдтӕ ӕдзухдон Вполне разноплановый актер, афтӕ дӕр уынын, афтӕ дӕр уынын. Хӕд мӕнӕн лично хӕд бучуӕд фегуни куыд ахӕм трагедийный артист дӕр хӕд мӕнӕн. Сӕго, Девнеша, Пшаваракнеша, Аратто, Ӕз имӕ бакуыстон дууӕ спектаклы, куд режиссер, афтӕ. Тугӕйдзаг чындзӕхсӕвы. Мӕнӕ Жан-Жак Росс загъта, куы куыста, уӕдӕй фӕндыди постоянно кусын мӕн афтӕ нӕ рлӕугӕ. Нӕ перерывӕй хъуамӕ куыстой афтӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй ма дзы ноджы цыдӕр ссардтой, цӕмӕй ма хуыздӕр цыдӕр сарӕзтой тохӕн. Бирӕ планон актер уыди, бирӕ планон. Мӕнмӕ фылдӕр афтӕ касти. Ну, тынг комик, сӕрды комик, фӕлӕ цӕвиттон йӕ рольтӕ драмамӕ трагедия тарддӕр ныббырыди, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ Ирыстоны сгуыхт артисты ном куы схорзӕхджын кодтой, уӕд ӕй мах ӕмбӕлттӕ иуылдӕр арфӕ кодтам, мӕн иуылдӕр зыдтам, афонмӕ дӕр дӕм ӕмбӕл, рагӕй, рагӕй йӕм ӕмбӕлди, рагӕй. Мӕ уӕ зӕрдӕтӕ фӕриссын кодта, уый Йорӕгӕн хиуӕттӕн, фӕлӕ бӕгънӕг мах дӕр фӕрыстыстӕм тынг, тынг фӕрыстыстӕм. Мӕ сӕрджени нӕ уыдтӕн. Сосланы саударӕг мад ӕмӕ хо арфӕ ракодтой театры разамынад ӕмӕ артисттӕн кӕйӕн аргъ ӕмӕ ном кӕнынц, кӕд се хсӕн нал ис, уӕддӕр. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ театр адӕм, иууылдӕр нӕниз ут, иууылдӕр дзӕбӕхӕй цӕрут. Мӕ Сосланы рцыдмӕ сымахыл Сослан ссардӕй цы фӕсухи, хӕйыл бафтыд. Ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ Сосланы мадӕн уыдыстут, куыд йӕхи хъӕбултӕ, афтӕ.